Ya, mantap. Pembukaan. Apa itu, Nak? Kok gula? Ini kota yang. Tuh, malaptong kita, ini kita kopinya. Halo, Sanggo. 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 Telepon Linggo, Sanggo. Halo, Sanggo. Inilah Sanggo. Halo. Di sini Sanggo. Anu, panggil anakku yang kotor sekali sini. Iya, iya, aduh, masih. Tadi dia pakai baju hitam. Cewek yang foto jadi gaya dia. Ya, ada tuh fotonya tuh. Gaya yang lain, Saki. Latarnya tuh. Kelamaan tuh ya, cepat. Sudah kelama berhenti apa? Apa lagi? Kalau anu, tekan lagi kembali. Oh, yang mana deh? Ini mana satu? Saya kira dua. Saya kira dua. Hah? Alakan di tiang listrik. Apa baunya? Sisiwangi lallangan le. Sana, sana, aku duduk. Jangan di sini. Lompat dia nanti. Lompat pinggirnya. Kiri ini orang ke kiri. Sana, sana, kau, Pi. Nah, aran itu. Mati, mati, mati. Sudah, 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 sudah. Aku memang kada sapangan saka. Karena lu saka ku kate. Lo bet kino. Wah, ya te la dipori don nama dodo. La si bang begitu. Duduk atau? Bisa duduk dulu. Sambaimo, lo mo kemudian sambaimo. Lah. Kita kami na. Mana? Ancu. Tande pullo na. Ancu. Jadi ya, ndak usah dibuka, bilang orang-orang yang tadi. Bisa dibuka. Buka na masih asal sini. Nah, beda lagi. Iya. Bawa kamper itu. Kenapa ya? Ya makanya jangan dibuka supaya anu. Buka stick. Terus satunya. Balanya di anu iso. Bala. Ya na deso lata disusun ke orke sa na make bakken to. Bisa taruh rekke. Lebih baik dikosongkan. Mana? Nanti orang tuh di sini. Iya, lo kan lagi jam 4 nih. Susunin dia bicara kayak Joni. Kasa itu. Sana kau dekat kayak anu, kakinya Mak Tuan. Nah, kasih kena angkong, Bu. Mana lagi? Pesan, pesan. Kan tidak dibuka. Om John Kaskado. Kaskado. Kembar toh? Buka. Iya, kilo-kilo itu kan lucu. Taruh, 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 taruh. Pataru' manu. Tasi apa? Pataru' manu. Tasi apa? Baina kata siapa ke? Pataru'. Rombonganna so Itto. Mana? 80 mai ke pantai. 80 tahun. 70 na dadi Indo' Marna, di telo ni dadi. Te turinting. Na aku 59 na di mai te bono. Tiba-tiba. Tole-tole. Paling 5 lah. Jadi. Tek tona polen tek maringan Puang Matua, tu bu'tu dio mai ba'tu pira-pira denominasi, mekatabe'na' lako olona to ma'parenta, siman lako torroan indo', torroan ambe', tabe' lako barana' kalando lamba' paongananna panglion. Dolo la tapasule lako tampa rapa'na inde nene' ba'tu tomatuanta tu nakabe ampangmo to tumampata. Enda'na kegiatan tu la tapogau'. Yang ketiga, ucapan bela sungkawa ditambah pengumuman kalau ada. Pertama, dari pemerintah. Yang kedua, dari Majelis Gereja Kibait Jemaat Sarpat Sandale. Yang ketiga, sang buku kada dio mai keluarga. Ke den duka ki tu mama narampo lako kami, kidenni kita akan masuk dalam ibadah pelepasan jenazah yang akan dipandu oleh Suster Herawati Kongle. Kepada Ibu dipersilakan. Keluarga.